Иртнӗ вӑхӑтра усалпа, инкек-синкекпе асра юлнӑ пулсан малашлӑхра ырӑпа палӑрмалла. Ҫакнашкал тӗллев епле пралук хыҫӗнче ларакансем валли. Вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине кӑларма май парас тесе Улатӑрти иккӗмӗш юсав колонийӗ ҫумӗнче «Аврора» реабилитаци центрӗ хута кайрӗ. Унта саккунран пӑрӑннӑ хӗрарӑмсене айӑпран тасалма, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине урӑх куҫпа пӑхма пулӑшӗҫ. Йӑл кулӑ, илемлӗ юрӑ-ташӑ. Иккӗмӗш юсав колонийӗнче хӗрарӑмсен савӑнмалли сӑлтавӗ пысӑк. Вӗсем валли ҫӗнӗ реабилитаци центрӗ уҫӑлать. Ӑна тӗрмере ларакансене пулӑшакан регионсем хушшинчи ыркӑмӑллӑх фончӗ тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Раҫҫейӗпе 20-мӗш сиплевпе юсав ҫуртӗнче ҫӗнӗ пурнӑҫ илемне туйса илсе ӑна ӑнланма пур май та туса панӑ. Кунта ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те, пӗчченлӗх витӗмӗнче шухӑша путма та, килти ӗҫсене аса илсе апат-ҫимӗҫ пӗҫерме те, япала ҫума та пулать. Айӑплисемпе тӑтӑшах психологсемпе социаллӑ ӗҫченсем калаҫусем ирттереҫҫӗ. Вӗсем хӗрарӑмсен шухӑшлавне лайӑх енне аталантарса паха енсемпе пуянлатма пулӑшаҫҫӗ. Йӗплӗ карта леш енче ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче 380 яхӑн ҫын явап тытать. Вӗсенчен вуннӑшне ҫеҫ центрта реабилитаци тухма суйласа илеҫҫӗ. Ҫак шутра ирӗке тухиччен сахал вӑхӑт юлнӑ, пӗрремӗш хут явап тытакан, хӑйсене лайӑх енчен кӑтартнӑ хастарсем. Реабилитаци центрӗ айӑпа кӗнӗ хӗрарӑмсене ырӑ витӗм кӳрсе вӗсене общество пурнӑҫне таврӑнма пулӑшасса шанаҫҫӗ уголовлӑ тытӑмра тӑрӑшакансем. Улатӑр хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.